Областта ковид жұқтырғандар саны артып келеді. Өткен тәулікте өңірде 118 адамнан коронавирус анықталды. Ең жоғары көрсеткіш Петропавл қаласында тіркелген. Мұнда 41 адам вирус жұқтырған. Жамбыл ауданында 17, Қызылжар ауданында 14, Мағжан Жұмабаев ауданында 13, ал басқа аудандарда 7-ден төмен. Індет басталғалы облыс бойынша осы күнге дейін 25280 тұрғын вирус жұқтырды. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы 60%-ға жүктелген. Бұл жерде 661 адам ем алып жатыр. 47 науқастың жағдайы ауыр. Коронавирус басталғалы жалпы 227 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Ал жазылып шыққандардың саны 23028 адам.